Txoj kev no puas yog txoj kev mus tshwm tim zos Pas Kua Taub? Yog kawg mas. Yog kuv yuav pab ib tug neeg txom nyem twg, kuv yuav muab lub tswv yim rau nws los yog nws nyiam thiab ua tau, ces kuv yuav nqes peev rau nws, rau qhov tus neeg txom nyem nws muaj peb qho teeb meem xws li: ib, tsis muaj kev kawm, ob, tsis muaj tswv yim, peb, tsis muaj peev. Yog koj yuav pab ib tug neeg txom nyem kom nws tawm tau ntawm txoj kev txom nyem los, koj yuav tsum muab koj lub siab pab nws tiag tiag. Yog vim li cas kuv ho hais li ntawd? Tsis yog muab nyiaj xwb, yuav tsum muab lub siab thiab yog thaum koj ua tau li ntawd lawm, kuv ntseeg tau lawm tias yuav pab tau tus neeg txom nyem tawm tau ntawm txoj kev txom nyem xwb xwb li. Pov kws peb muaj ntau os, peb tsis pauv. Pov kws me tag npaum cas pauv tau peb li tshuav. Ob, txiv ntxawm, koj twb yog tus uas hnub ib kuv pom es pob kws pauv mov noj pem sub sav. Yog kawg mas, koj tuaj los me ntxhais, koj tuaj qhov twg tuaj thiab koj yuav mus qhov twg os? Es yog cas hnub ntawd koj ho ev pob kws mus pauv mov noj? Twb yog tau ntau lub xyoo na ntuj qhuav dhau ces txawm muaj li ua thiab ces ua teb xwb, ua txawm tau nplej ua tau me ntsis pob kws xwb, lam coj mus pauv xwb lawv puas muab rau noj lawv tseem chim kawg li thiab. Tu siab dhau li no. Txiv ntxawm, yog li ntawd no ces kuv muaj lub tswv yim yuav pab koj. Kuv saib koj yog neeg txawj ua teb ces cia kuv tawm tswv yim thiab kuv nqes peev rau koj ua teb. Tiam sis tom qab ib xyoo ntawd koj yuav tsum them kuv. Ua li ntawd mas tsuav koj kam pab kuv ces txom nyem txaus thiab ces kuv mam ua li koj hais. Ces ua li ntawd na. Ntawd yuav ua tsaug ntau. Ab, yog hais tias muaj tseeb li tus me ntxhais no hais thiab nws pab kuv tiag no, ntshe kuv yuav mus ua raws li nws hais saib kuv lub neej qhuav hlub puas tau mus li cas os. Zaj yeeb yaj kiab no ua los ntawm kuv lub neej tiag tiag, vim muaj tus neeg siab zoo muab lub tswv yim thiab nqes peev rau kuv es kuv lub neej thiaj hloov pauv los txog qeb no. Koj puas nyob los? Txiv ntxawm, koj mus twg lawm? Nyob kawg. Koj tuaj los? Tuaj. Ob, txiv ntxawm, koj tej niag zaub no zoo kawg li os yom, koj tej txhiam laj txhiam xwm no zoo kawg, koj twb muag tsawg phaum lawm na? Zoo thiab mas, tej txhiam laj txhiam xwm no ces kuv twb tau muag ob peb phaum lawm thiab, tau ib lub xyoo ob na, koj pab kuv ces kuv twb kuj tau muag thiab kuj hloov pauv los lawm ntau. Ua tsaug yav tag los koj pab pab kuv thiab, xav tias ntshai yuav tsis muaj leej twg pab tau kuv, tiam sis zoo siab tshaj plaws koj twb pab pab kuv, qhov no mas zoo siab tshaj tag. Thiab tsis tag li ntawd qhov tias thaum ub koj tias ib xyoos tag los koj tias koj qhov peev ntawd tam sim no twb tau ib xyoos ces kuv xav muab koj qhov peev them rau koj rau koj, koj muab koj tus zaub nyiaj rau kuv es kuv zoo muab kuv lub xov tooj xa nyiaj rau koj, nyiaj rov qab rau koj, thiaj li tsis poob poob peev ntawm koj. Ob, txiv ntxawm, kuv tsis yuav los. Qhov ntawd tsuas kuv hais seb koj puas yuav hloov dhau koj txoj kev txom nyem xwb. Qhov tseem ceeb ces yog qhov kuv xav pab kom koj tsis txhob raug txoj kev txom nyem zoo li tag los uas koj niaj hnub tsis paub kws mus pauv lawv tej mov noj. Tsuas yog koj ho dhau los ua tau ib tug neeg uas ua tau tej txiv laj txwm xwm zoo muag tau nyiaj li no ces pab tau koj tus kheej ces zoo txiv ntxawm. Es kuv tsis yuav na, txhob xav li cas txhob muab, kuv tsis yuav lawm. Yog li ntawd ces ua tsaug ntau mog. Ua tsaug ntau koj ho pab pab kuv thiab. Yog tias tsis muaj koj cov lus nyiaj lus kub no ces ntshai kuv lub neej xyov yuav txom nyem txog hnub twg, ces nqa tais ua tsaug qhuav qhuav xwb. Zoo siab qhov pab tau koj dhau txoj kev txom nyem lawm xwb ces kuv zoo siab lawm na, es tsis yuav os, txhob txhawj txhob muab rau kuv na. Ua tsaug ntau. Ces txiv ntxawm, kuv twb saib koj li no xwb, pom koj ua tau li no ces kuv zoo siab lawm. Yog li ces ua tsaug, ua tsaug mus tej koj tuaj mog.